po. Sarabin tay tikan kanta tayo, isagot tay ipuspuso kararoken isip tayo. La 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 la. Isagot ay tipos puso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, nagdayaw tiyapo. Intayon pasang bayan tiyapo, sarabwen tay tikan kanta tayo, isagot tay ayat tayo, kakabsat ken padatao, tapno may kari tayo, nagdayaw tiyapo. La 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 la. Isagot ay ayat tayo, kakabsat ken padatao, tapno may kari tayo, nagdayaw tiyapo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat danggayan tayo dagiti kakabsat tagapatiki ti panangidaulo da iti daytoy umuna nga aldaw ti panagnobena tayo. Iraman tayo pa yung ikararagan ti special intention ken pagyaman ni Demi Gamueda Chok and family, ni Pinky Jane Bartolome Biag and family, kastamot kini May Bartolome. Kakabsat iti panagsagsagana tayo, iti sasangbay ti Apo, masapol iti usto akapanunutan, puso ken nakem. Daytay umiso nga ikawis tayo, tapno umay mangisalakan, natartaros ti yain na kada tayo. Isu daytoy itinaragsak, ti panangbigbig ti kinaimbag ti Diyos. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, iso ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Sika
Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. Wen ako mangasika. Intay daydayaw ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, Iti kangatuan, itito'y nakakapya. Kadang iti tatawan na imbag ti panak naknakemda. Ibunan nagtaka, itanok naka pagrukmaman nakadaydaya. Wenda ka agyaman tamken ka, kapu iti naindaklan agayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan ngari, o sama aman nakabali namin. Sika apumia Jesu Kristo, buong buktong nga natin Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenana ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika Ama ika, kadang iti basbasol ti lubong. Kasiyan na kami, sila ika, kadang iti basbasol ti lubong. Awaten kadaytoy arararawi. Sika sintutugan, iti makatanawan ti Ama. Kasya na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tahay sisika o Apo Jesu Kristo tinasantuan. Sisika ti Apo, sisika iti kangatuan, iti timbuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama.
Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo ati anak mo, mangala iti bagina iti tiyan ni nainggasatan na Birhen Maria, kas impakdaar tay anghel. Ipaay mo kadi, ada kami amamati ani Apo Santa Maria, na paypayso nga ina ti Diyos, kalakaman mi ti panulong, ti panangibabait na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo kadagiti tattao na, isalakan kayo iti mabiit, aramiden yung arud tinalinteg ken naimbag. Bendisyonak to dagiti amin amangilin iti aldaw a panaginana ket dida tulawan. Bendisyonak to dagiti saan nga agaramid iti dakes. Saan kuma ako naen ti gangan naet anakitipon kadagiti tattao ti Apo. Dinak palubusan ti Apo a makipagdaydayaw kadagiti tattao na. Kadagiti gangan naet amay bilang akam kameng dagiti tattao na. Isuda nga agayat ken agserbi ken kuana. Isuda amangilngilin iti aldaw a panaginana. Ken mangsalimetmet asipupudno iti nakitulagan na. Ipan kayo ijayisyon, anasantuan na bantay ko. Paragsaken kayto iti balay ko apagkararagan. Ket awatek to dagiti daton nga idatagyo iti altar ko. Managan to ti templok iti balay a pagkararagan nga agpaay kadagiti tattao iti amin na nasyon. Iyawid niya Apo Diyos dagiti tattao na nga Israelita manipod iti nakaipananda akas balod. Inkarina amang yegto iti dadduma at tattao at tumipon kadakwada. Ti sao ti Apo. O Diyos, dayawen da ka kuma dagiti tattao. Kaasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi asika kaasi, tapno mo amuan ti sangalubungan ti pagayatam, ken ti bileg mo amangi salakan. Agragsak kuma dagiti nasyon, ket agkantada asirarag-o, taawan idumdumam iti panangukom mo. Ket idaldalan mo dagiti amin na tattao ditoy lubong. Pinataod ti daga ti apit nga ado, ta binindisyonan na tayo ti Diyos a Diyos tayo. Binindisyonan na tayo ti Diyos, itanok kuma dagiti tattao iti amin asuli ti lubong. Itetiang nangayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sao maka itetiang Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag, tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas.
Idi nakapanawen dagiti binaon ni Juan kinuna ni Jesus kadagiti tattao maipapan ken ni Juan. Idi napan kayo ken ni Juan ijay letang anya tininamnamayo a makita. May sa aruno agargarawen ti angin anya tinapanyo kinita. May sa atao a nagkawes iti pagan-ana iti napintas a pagan-anay. Kinapudno na palasyo ti pagnaedan dagiti agkawes iti kasta ken agbiag a si bubuslon. Ibagayo man kanyak no anya tinapanyo kinita. Maysa a propeta wen ibagak kada kayo anang nangruna pay ngem propeta tinakitayo. Tani Juan ti pakaiturungan ti kuna tinasantuan a surat. Adtoy ti babaunek kuna ti Dios ibaon ko nga umununa ngem sika tapno isagana na ti dalan mo. Ibagak kada kayo akadagiti amin anayanak. Awan nang nangruna ngem ni Juan. No pay kasta natantanok ngem iso ti kanumuan iti pagarian ti Dios. Demngeg ken kuana dagiti amin at tattao agraman dagiti agsingsingir iti buis. Tinong palda ti pagayatan ti Dios babaen ti panangbunyag kadakwada ni Juan. Ngem inomsi dagiti pariseyo ken mamaestro ti linteg ti panggep ti Dios kadakwada ket dida kinayat ti pabunyagan ken Juan. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, O Kristo. Good morning. Life is beautiful. When haan. You are beautiful. Amo pa yan. Adayamot na pintas nga nakamisuot. You are beautiful. Yes. Life is beautiful. Nagsiya at tibiyag nakapinpintas tibiyag. Orida kayo napipintas. Ori ti guwapo ti nya pagsasaoda jay no ti bu B-E-A-U. Bu ko na ti beautiful talagang handsome ti meaning na dijay so nga hanlang para babae ti beautiful na tay amin beautiful nya lalaki babae bu ko na daya anja kamot hanak nga linguist nya kana napintas ti biag na nagadu dagitay kinapintas ti biag 99% life is beautiful. At 2% nga problemam, at 2% nga hamukayat, at 2% nga hamo nakapagustuhan, no daduma isuntimang daldalaking ka. Awam pa'y nakita nga napintas nga nakamisuot. Uri lalaki taam. Uri takatrabahuam, kaarobam, uri nakapinpintas no nakamisuot. Nagpangit ko na. Kanahan nyo kaya tagbalin nga beautiful, kadi pangit kayo, gunggun makaamu kay biyag yun, basta kanyak, life is beautiful. Nagragsak na ito yung riinak. Nya dapay labasit, paputok na niya, nasapa New Year datoy. Nagragsak na ito yung riinak, apaya, imuna, nagsakit akon. Oh, gadanyo niya. Narigatan nak aging gadi piyesta, panagnobnobena, kakaasiak yak amo. Kanya tati meaning na daytoy. Ama mi research pala ang idinami diyan apaya nga tata kunak idi piyesta. Ay gayam napiyata nagsakit akon tapno tata aginaldomot bumawi mat barbaring no da kayo mat. At least aga nakalusot ako. Laha ang mga dayawan ang ikararang. Ti meaning na at least nagsakit ako nga usually gamin no kasto yung aginaldo dagit aginaldo mases daging gana ti Christmas da duma kang mapalalwan na anya na ganan agsakit nga agsakit. Kukungkunak, nalpasa kon. So nagragsa akak, yak amuno sino, sumaruno kada kayo, nalpasa kon. Maikadwa, anya apay nga nakaragragsak dito rinak. Amuyo di ubing kami, ori tataan di ayan mi, mas daawak, tataltalon nga rudji babami niya,
Anyo mo Ilocano anya mo taltalon farm. Oh, kita nyo mo tanya. Aja taltalon di ayan mi. Apa yang summer? Dry ti dagat tabako, mais ti maimulad jay, agring-ringat ti dagdaga. You do not know ringat because you are rich kids. Anja ka mo. Naglalawa ringat. Ngam inton nagtudo, imunag dagitay, imunag jidanom, nubimlad jidaga, automatic mga da bisokol. You know bisokol? In English, sokol. Snail. Kadi jay, apa yang nga gruar ka pampanunutok idi? Apa papananda nga ro dagiti? Alangan mga nagpaspas nga naggapuda jay karayan nga si malo kawumpay mo nagayos nga danom. Ay gayam, no dati agarado kami, traktor kada agarado kami makali medyo unag. DJ gayam nga the whole summer at DJ nga nakaturog, agkat-katay, iso pagbibiyag na jay katay na, into na imay ti danom, wah, datamamatan. Iso nga tatagin anak ragragsak dati rinak apaya tata mangrugiman ti Aguinaldo Masisan rumor man dagiti parokyanos nga bisokulan. The whole year round awan bibibiyang daw may dalag pabunya gagat diti tayting marurod da pay detay no nagbesa dala umay no nagminatay da wow bigla tata Aguinaldo Masis wudad tadan. Kas lang dadanuman nga bisokol, wapag ka dadamutan, taga ano kayo, taga Afrika, apay tatakay lang makita. Ang parokyanos na kami, Father, laiso bisokol kayo. Isa ko nagragsak man di rin ako, makakita ka man ti baro arupan, dagiti nga nakakita, ang iso ti awag ko kadagita, bisokol. Naturog nga nagkatkata tata agruarda manan umayda kano tata siyam kano nga aldaw wow complete wanda kano iso nga mayaklat tamo tatagkikita tayo manan sakbay tayo pumusayan kaya maikadwa maikatlo life is beautiful idi life is beautiful na imas da jay so nga kaya yaw tata jay life is beautiful idi agmismisa tayo ti dayay nobnobena tayo adu dagiti kakabsat tayo nga dumdumag oray tata adu dagiti mangururay daytoy live streaming tayo adu ti mangururay adu dagiti no dadduma gapon mo ti kinakapsot dagiti signal tayo no apay met Diyos ko adan sa mangan ti signal ngamin idta ano mapandi ayanda ka talaga nga awan signal ginto no kan maputid manan ay ka hangko mga basol ngam syakti mo ang tan apay Father nga nagputid amok nga rod ang kumimbagakin apo Dios nga puden na tamisa no naka live streaming di kon kunam adda nag-message kunana apo ingkanto ijay globe apaya alaom day tay modem nagdakkelan nga modem kunam kas lako reboot laman nalabos no di kay pala mapnak apaya tapno iso sa renyo hanga dayta way dayting matangak mo ti packet wifi nagbatitan just packet nga talaga agraman signal kidi ko angka wow hantay nga parokyanos dayti taga adayo ingkanto laen tinawagan jiga apang kinala di kalman ipadas minton rabiita di San Antonio ka ijay met wifi di barangay ti nausar adami inted ni Vice nga wifi ti barbarangay yung imot yumat ka di kukwayo laeng akamu kay mo biyag yon DJ isun to ti mausar no rabi isa ti kung kunak life is beautiful han nga po marokya taga adayo nga makita na di concern ti pan naka live streaming dagiti mismisa tayo makatulong kunada kunapay ti dadumag awang ko mag live streaming ang tamapanda di simbaanan haan apo adukam latang agtrabaho nga haan nga makamisa uray Domingo kadagiti ti purpose na kunan iso ti kunak naglaing ni Apo Dios nagmayat ti biag no kita ti umuna nga daytoy tukad-tukaden tayo daytoy siyam nga aldaw niya sa kitaan tayo man na makumpleto tayo ti umuna tapno makita tayo anya ngamin ti attitude tayo tapno marina tayo
DJ pudpud no ngayaay ni Apo Jesus iti puso iti tunggal maysa kada tayo agbalin anaragsak. Padasem ti mapan, mapangkabumisita ti maysa nga pagtaengan. Adayo ka pay laeng ka, agwagwag tang jagsagsaga nga dagitoy nga umay ditoy nga nakarugrugit ka. Adaman bisitahan nga. Nya ganas mo nga mapan ije ko mamay sa pagtangan ije may sa puso ti tao no si mumuruyot awan ragsakan na di mo nagtamnay napadasan nyo kasjaya Apo Jesus napadasa mo di damo dumdumngag napadasan nyo di ije mapangka ije may sa pagtaengan nga marinam di aurana ke handa nga naragsak nga day kasla na nagdagsen sumungsungad ka pay laeng ka nakamirogrog makita mga agdanog-danog di puso na agkapi kayaw umpay ganas nga agkapi kayo ante ni Apo na agkapi kayaw kapi kayaw maudi nga sukar datan na kira-kira to nga tumas hindi nga di aura na ka naragsak ti lubong tayo tauri nagbabasit nga banbanag na daduma naragsak ti puso dayjay ti attitude tapno sumangbay nga nasaya at ni Apo Jesus iti biyag tayo at damo daytay no ti lubong tayo ka life is too busy nagpaiso, lag kapi kanta, lag buya ka, umay katoy, la insist na mo ta Netflix, no, anya na ganan, wawawin ditan, alay kote akote, sagad asagad, kote akote, ala niya Apo ka, di nakapay nasango, mayat, naan, preoccupied of so many things, madi, kasano nga rin baga tayo nga umay ni Apo Jesus no nakaad ado ti pakakumikuman tayo nakalidliday ita nga puso anya ganas na nga umay tatanga rin ti sagsaganaan tayo ti isa sangbay na ada ako na ni may nga definition ti may nga santo ti isa sangbay ka namintlo ko na inyo mo na day the first coming day di imay ti panakayanak ni Apo Jesus nga imuna 2,000 years ago niya nayanak isuna ti maikatlo ay ti maikadwa nga yaay na iso dayjay iyaay nanto the second coming nga hantay nga ammo ti maikatlo dijay yaay na nga inaldaw iti biyag tayo talangan mga di imay nga imuna aging gana di yaay nanto ti second coming kabakanti ti biyag tayo ken ni Apo Jesus madimat iso nga tatati ramrambakan tayo, rinambakan tayo di muna, orayon tayo di jay second coming, ti maikalo iso di jay, iti inal daw, isa coming, umay, depende laeng kada tayo. Iso nga rin di jay, iti inal daw, aldaw ka, umay ni Apo Jesus kada tayo, ngam depende di disposition ti puso, pamilya, gimong. Kaiso ti kunana da ito'y kakabsat, ito yung umay na nga da ito'y, depende kanya tayo. Nagaduwa na saya at isungar nga kunana, ti number 1 nga na tema tayo, ti topic tayo tatta, da ito'y manipod iti si aging gana di siyam, see the beauty in everything kunana niya. Nagapukin ni Confucius, nalaing na santo nga, imuno nangamda tayo. Kita ti kinaimbag, kinapintas, iti amin abanag. Iso nga kunak, anya nga tamot ti mayat na nga nagsakitak, di mapanunot, idi marigrigata na. Ngam tatan ta nakaungar akon, wow, life is beautiful. Nakaungar akon, makaammo kay meten. Nadang nga makalpas ita ti aginaldo na haan kung kunakla ngam masapol nga aganad tayo man. Iso nga nagmayat nagado dagiti grasya, nagado dagiti bendisyon, nagado dagiti parabor nga itid na kada tayo. The mere fact that you are here praising the Lord, agyamyaman kini Apo Dios, life is beautiful. Nadda ka pay latat nga gundaway ditoy, nadda ka pay lang umhang angos ay kagihamang kan
nga ginatang taangis mo nga dati nakasulatan nga with all the tubo kada dagitay kwang ka baybayadam ta oxygen mon. So nga rod ko nada habang libre pa iti oxygen kayam pa iti umangas ka. Wow. Siyempre no agpungpung to tari naman ka makaangos. Nagpungpong to ka, makaangas ka, yan nga nasaya. Habang libre pa iti oxygen, umangas ka. Padasim ti nga umangangas, prak-prak sim ti nga umangas, agrororod ka with all the rorod, with all the high blood, with all the nya dagita dadta into no dimmikarda ita, ginatang to ti oxygen mon, mano dayi may sanga tangke nga dayay. 1,800 sa agpa ay mamintlo agpa nag gumatang kay mampay may sa gumatang kay mampay may sa mampay idilibre di ka mo imanges idi handa ka pay lang inya naga nakasaysaya at tibiyag mo di mo matrinagsak idi magatangan ay saka mo iya porati gumatangan life is beautiful the mere fact nga umangangis ka wow you have to praise God habang nga umangangis ka agyam-yama kinapuyosan nagmayatan angis mo pay laang beauty life is beautiful wow ako naman dati karon na kami dati first mass ka adto nga nagtoothbrush. So nga kuno yamat ano dagag katawa kayo ta. Ay so dati ti rigat na mo nagkakaambay piyapay kanyak ta dayuak nya. Ano dati bagbagan nakakabsat see the beauty in everything. Nagpintas na gadong dayta angis mo dayta salunat mo dayta pamilya no hampay lang nga nagwara agyamang kan uray pay nagwara agyamang kan tapi mano ni bakit mo nga wakwak iraten agyamang kan no awan nila kay na natakin la kay munta di munmunawan ngamin uray pay adda dagita anya naganan kita di pintas na kita ti sayaat na no anya dagitoy. If you have a problem, yes, God loves you. Parparinaan na kalaang, haang nga DJ, totality ti 100% nga biyag mo, inikan na kala na minsan ti problema ka, alakas lang, apo, Diyos ko matay, matay kam sa mga gamit ng pampamilyan, apaya, agtakin ni bakit ko, matay kami amin, nga niya mo, data nga pa nagpampanunutin, kas lakay mo pumusay amin, nang nagtakit, kinarawot na napan nakiponsyon. Ala, di bagbaga na dito, one at the problema, yes, at the lata. Nga mabalin tayo ti agbiag anaragsak, mabalin tayo ti agkatawa, napintas ti lubong, napintas ti biag. Gani, Apo Santa Maria, kitaan nyo, narigat aja sitwasyon na, ganak kanto, kunana inpaltiing na, balasitang, nakaububing, kas ano nga maaramid ka berhenak, kunana. Haan sa linungan na kanto, maaramid ko makanya akas in sa nagkanta ka nga rudan. Nanyati ko na toy puso kidayda yaw na. Kapipin na po Santa Maria at agkanta da kayo mat. Intayon pasang bayan. Kuit kita anda mo na po padi ko. Tiya po, di na maagkanta. Tinaragsak a puso agkan kanta. Haan ni Apo Santa Maria, siraragsak di puso na agkan kanta. Uray pa'y narigat di sitwasyon na ngam kinita na inya tinapinpintas nga turong na, haan nga di binukudan na. Gusto nga tinana, kita paliwan tayo tuman, no, agkanta kayo mo lang. Tiyang agkanta, naliday niya. Amot ang dito mapilpilit nga, Hallelujah! Hallelujah! Ayat mo lang agkanta ka, di ka maragsak na. Dito nga, agkanta ka with joyful heart, ahan? Dito na yung papuswan ang kanta. Sintonado ang Father, uwan nga mamoy pigpigsata, makaapektar mga talaga, mat. Ala, mariribok kami, mga talaga, no, sintonado, mat. Nga malilata. With joyful heart lata.
Nagpintas. See the beauty in everything. Dayta ti muna nga sekreto ti agbalin naragsak. Dayta ti umuna sekreto na ti agbalin nga agragrag o ti puso na. No anya jadda kanyam kitaem ti pintas na. No anya di jay intid na kanyam, anya ti beauty kanya na. No ni bakit mo kawak-wakirat, at least libre ti radyo mga agmalmalam. No lakay mo ka mamartek, at least haan nga makapanaw. No ti kaarubam ka mariwawa, at least libre ta sounds. Ngam no uma ka, hamo taptapalan jingiwat na. Dilapayag mo ti sulatam. Mas positive dayjay. Kasi dito bagbagan nakakabsa, even God, oray ni Apo Diyos. Kitaan ni San Juan, tibiyag ni San Juan, anya tiyan panyo kinita ijaylit ang kunana. Runo nga maiyang angin, nagbado ti nagkawus iti napipintas, haan. Lalat ti kawus na. Da kayo nga nagbado ti napipintas, ay kahang kayo, ang propeta. Anya ti kunana, nang naadagitay mangmangan ti palasyo, haan. Anya ti napintas kanya na, derukin dudun. But, ni San Juan, adda na pigsa nga rol na, adda na pigsa nga akem na, anya dayjay imbaon ti Diyos. Imbaon ti Diyos ingka isagana ti pagnaan ti Apo kunana. Napan imbuhos na jibiyag na amang isagana iti pagnaan ti Apo. Kanya ti kunana ni San Juan, agbabawi iti basbasol, palintagan ti dalan. In order to be happy, tapno makitam ti pintas ti lubong, makitam dagiti pintas dagiti amin abanbanag umuna agbabawi. No makitam ti pintas dagiti banbanag iso dayta rumuar ti kinaragsak. No anyaman jad daking ka, no kayam nga apresyaren dayta, kitaem ti pintas na, kitaem ti beauty na, rumuar ti kinaragsak. Amin nga kakaarubam kabsat, napipintas da. Hangka nga feeling ipagarup mo nga si kalaeng. Amin nga kaarubam uray pa no ariwawa, nasisingpe da. Hamo nga ibaga nga si kalaeng. Amin nga kaarubam, amin nga kabalay mo, adda na saya at apa nagpuspuso da. Hamo nga ibaga nga si kalaeng. Kano mabigbig mo dayta, rumuar ti kinaragsak iti puso ti tunggal maysa. Kada ti panagsagsagana tayo, no makita tayo ti pintas, no makita tayo ti saya at na nakasagana, aday jay puso tayo. Nakaredy, aday jay puso tayo. Tumakder tayo para iti kararaga sa pasap. Kadagiti pa nagsagsekrepisyo tayo iti inaldaw-aldaw, hindi agdaydayo iti Diyos, mabigbig tayo kuma, dagiti grasya ken imbag na iti tunggal maysa, sapay kumata, maipapuso tayo, ti siraragsak apan ang ururay ken kuana, iti tunggal panggep, kuna tayo, umay ka Jesus, umay ka. Tarabayam apo ti simbaan mi, dagiti mga idadaulo, ti Santo Papa nang nangruna ti salunat na, dagiti obispo, papadi, mamadre, religyoso, ken amin katukad na pagsaadan, sapay kumata ti Espiritu Santo ti mangted kadakwada, ti puso nga naragsak nga agserbi kadagiti tattaom, ket maiwaragawag da, ti pudpud no agay papanan ti ebanghelyo, kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo ti gobyerno tayo, sapay kumataadaan dati ragsak ti puso, nga agserbi kadagiti tattao, nangruna kadagiti agkasapulan, dagiti pamilya anabaybayan, dagiti kakabsat nga awanan, marinada kumataaddat kaadda ti Diyos, babaen, ti panagserbi da si pupudno, kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti pampamilya tayo, sapay kumata babaan ti grasya ti Diyos, isoda kumati pagumukan ti ragsak, nga agsisenderbi, agiinnayat, ken agpipinakawan. Umararaw tayo iti Apo. Ikararagan tayo, dagiti kakabsat tayo, amarigrigatan ita agundaway, dagiti adda ti pagbaludan, dagiti nayadayo iti pampamilyada,
dagiti naawanan iti pampamilya, dagiti marigrigatan nga agsakripisyo para iti pagilian. Sapay ko matamari na dati kadati Diyos, babaan kadagiti tattao iti aglawlaw da, iti ayat kendungo nga may paay kadakwada. Umararaw tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti na ayat at umultulong iti parokya tayo, dagiti adda ti abroad, dagiti adda ti adayo luglugar. Sapay ko matamari na dati kadati Diyos kadakwada, babaan dagitoy panakaidanon tinasantuan amisa. Umararaw tayo iti Apo. Kararagan tayo mat dagiti pimmosayan nang nangron agiti kamang ti pamilya tayo, dagiti awan makalagip kadakwada, dagiti na biktima ti abortion ken anyaman nga naigagara pan nakapatay. Sapay ko matababaan ti grasa ti Dios alaan na idan iti dennada. Umararaw tayo. Umararag tayo agyamang kami Ama, iti daytoy naragsak a puso, iti daytoy panagbiag mi, tarabayon na kam kadi, itultuloy na kami nga badangan, sapay ko matakabaalan mi alabanan, dagiti panubog iti biag, tapno maidaydayaw tinagan mo, aramiden mi dagitoy, dawatin mi dagitoy, gapo ken Kristo nga Apo mi, ken ti panangibaba et ni Maria nga inami. Sapay kumatamay kari, amay daton tirabaw ti altar na, daytoy atinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay daton ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Ti Diyos sa pumay kuma, tuy daton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari, amay daton tirabaw ti altar na, daytoy nga araket agbalina darana, amang teti kapia bangar kinliwliwa, di kam tumawaw ken mabisin ditoy daga, nuag talek kam tuken ka. Ti Diyos sa pumay kuma, tuy daton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari, amay daton tirabaw ti altar na, daytoy atinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan
Apo umay kumang tuidaton mi ketawatem nida sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na Ayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Yapo atin na kumadagiti daton kadagita imam ket may paay pakay dedeyawan ken pakay gloryaan tinagan na ken kastame ta pagimbagan tayo hindi kadagupan tinasantohan ng iglesia. Apo, ti Espiritu Santo, pinasanto na unay ni nainggasatan na Birhen Maria, ipaayo mo kadi, tapasantuen na met dagitoy idaton mi iti altar mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adadanis tag-ay iti apo. Agyaman tayo iti apo, a Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami. Makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos. Ket ibunannag mi anakakaskas daaw ka. Ket nangruna ti panangilagip mi kinainggasatan a Birhen Maria. Itanok mi asiyaman te kinamanang nga asim. Takadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo. Ket iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo. Ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen, inted mo tinangisalakan nga iso ni Apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agrokba bitadayag mo ti ehersito dagiti angheles, ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo, ket dawaten mi ti palubos mo kuma, ta itimpuyog memet tinakurapay atimak mi kat konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin na parswa, ti langken daga, napno day ti pakay day dayawan. Hosana iti kangatwan, madaydayang tiyungay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy At tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi iti papatay mo, o Apo aging gaiti iyay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay mpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket para parairayom ti ayat na anadyosan, laglagi pemet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadlwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
basul mi akas met pamakawan mi di basul dagiti nakabasul kada kami di nakamet bay-bayan ngauban nugot ti sulisok keti salakan nakang ketiti Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kukwang tituran Di panakabalin kendaya itiang nganayon naging tuag sarda. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam. No di kat ti pamati ti iglesia. Kat kasmayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit ka. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Hil. Nalaka tabi ka lang ito. Baby, prayer room. Cordero di Dios ang mag-iikat kadagiti basbasulti sa malubungan mga asika kada kami Cordero di Dios ang mag-iikat kadagiti basbasulti sa malubungan mga asika kada kami Cordero ni Dios ang mag-iikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan item kada kang ti kapya item kad ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may kari nga umay kakanyak, ngam ti may sala nga saom, mapaimbag tuntoy kararo.
Siksika uapo tibilig mi panakaawa kinakapsud mi panakapakawan pakurangan mi iturong mo ako ipanagbiag mi tiyayat ni Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan taiso tibiyag amin rigat kenam ay Diyos pagkamangan tintay biru ken ngaat paisun di Diyos tulaeng kirit kenam nama dintu aglemeng yayat di Diyos intay rambakan pagraramanan taiso tibiyag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan inayayat mo ako dagiti na panglaw nakakaasi dagiti mawaw kaskin ka uapo balinen nakam tapno ti ayat mo di may paidang ti ayat ti Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan taiso tibiyag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan himay kauapo ket nagrigat ka agpaay ti amin na parswa panakaadipen amin nakita itid mo ti ilim ti waya-waya ti ayat ti Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan taiso tibiyag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan siksika uapo tibilig mi panakaawa
inakapsut mi panakapakawan pagkurangan mi iturong mo Apo di panagbiag mi ti ayat ti Dios intay rambakan grasya na asago pagraramanan taiso tibyan amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan anyaman abanag tintay biruken anyaman narigat tintay parmiken wen nga apaiso ti Diyos tulaeng kirit ken namnama dinto aglemeng ti ayat ti Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan taiso tibiyag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apo a Diyos mi, daydayawin mi asipapasnek ti ina ti anak mo. Sapay ko matadagiti sakramento nga inawat mi. Iparangarang dati panang nga asim. Tapno da kami amang ilagip asipapasnek kinainggasatan na Birhen Maria. Mairagpat kami iti agnanayon apan nakaisalakan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Pagyamanan tayo dagiti nang idaulo iti daytoy na santon a misa dagiti taga barangay Patiki nagiisem da ne kumontrada into no bigat into no rabi apo ti pakaramidan ti misa di Galyo tayo ijay barangay Dili into no bigat ti sponsor tayo dagiti kakabsat nga taga Gaborsor ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Ay kuagayam Apo ipalagip kuman kadagiti mayat nga tumulong agited ngiti groceries, bagas, anyaman nga banag ta into no Christmas gift giving tayo mangpili tayo ito kadagiti pampamilya kakabsat tayo nga mawarasan into no Christmas iso nga i-submit yung lahat ti opisina no nya dagiti mabalin tayo itulong oray dagiti dilata, groceries, bagas, tapno adanto iwaras tayo kas simbolo mati sagot tayo kadagiti kakabsat tayo Apo naimbag ibigat tayo amin Apo. In kayo iti amin nga lugar ket pagbalin ninyo idangadalag uniagan niyo ida iti naganti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo lag-lagi penyo nga adda akto dita sibayo lag-lagi penyo di kay to panawa